Nyoe bak wali nanggroe, dan nyoe meunyoe bak wali nanggroe kiban, na keubeuratan ataupun kiban bak droeneuh? Bak lôn hana keubeuratan dakwah ikon ka lôn peugah, meunyoe memang hanya untuk pakat jak tajak bi, tajak ba putra nyang turutan daripada ureueng laén, meudak jameun kon lôn tem kon meujinoe. Jameun kon lôn tem. Jadi keikhlasan nyoe peureulèe that. Lôn pike lagèe nyan lah, hai lôn ubé-bé mampu lah lôn, seperti jih teungoh lôn mita ureueng kan nyang tem peugah keureuja. Ha, bang, nyang tem peugah buet. Meuseu tapeugah peue buet, nyan daerah likot jih tapeugah han deuh. Rot uh ka lheueh peugah, rot ilak jeuet, rot ujong blang jeuet, na cara ataupun lôn preh lôn inoe. Lôn rot teumpat ilak bak preh-preh. Jadi, meunan kira-kira. Bèk lé panyang that, ya Raja, kamoe woe laén. Nyoe bak wali nanggroe, dan nyoe meunyoe tajak bak wali nanggroe kiban, na keubeuratan ataupun kiban bak droeneuh? Bak lôn hana keubeuratan dakwah ikon ka lheueh lôn peugah, meunyoe memang hanya untuk pakat jak tajak bi, tajak ba putra nyang turutan daripada ureueng laén, meudak jameun kon lôn tem kon meujinoe. Jameun kon lôn tem, man cuma nyang lôn tem meusti peugah berlebihan bak media, ternyata bergerak tanyoe nyang lôn tem. Oh, berarti dah ni hana beungèh lé lah keu ureueng jak, mah. Meudak awai hana beungèh lôn. Sida nyang bak até teutap fiti lôn siat nyang mengatakan bahwa lôn beungèh. Alhamdulillah, ka teuha até ni bansa sidroe treuk. Meudak jameun ka teuha. Piôh, Bang Anis. Sibak agam. Sibak agam bak nyan Raja Basè di malam nyoe kalon. Muka-muka meunur cahaya geuh. Muboh manok, muboh manok barô dah. Boleh. Piôh, Bang, piôh, Bang. Manip. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bang. Khatib. Oh, semangat. Mandum bansa Aceh. Ya. Seunang lôn deungoe ureueng droe mantong tem peugah-peugah peukara Aceh. Bandeng ngon ureueng nyang han tem peugah. Teuma keu harapan lôn setuju lagèe Teungku nyan agam, peue kheun Teungku nyan Raja Pidie peugah, di jih beukureueng tapeugah boleh tapeubuet. Nyan setuju lôn lam bideueng nyan, hai kon nyang laén hana setuju kan. Jadi leubeh gèt takureueng peugah bacut, tapeuleubeh peubuet. Jadi ngon buet nyan keuh teupeugah keudroe, nyan keuh hana payah tanyoe peugah, ureueng laén peugah. Tapi meuseu beutapeugah kadang awai tapeugah meuitheun teuh han jeuet tapeubuet. Nyang keu nyan ka hék teuh kan, ka awai tapeugah. Teuma meuseu lôn leubeh galak lôn kiban. Tapeubuet sipupuh nyoe takalon momen. Jadi meuseu ujeuen nyan, tajak rhah moto keu siuroe peuet goe pih rhah, karena lheueh tarhah meulabô lom. Jadi meunan lah istilah jih kiban tapeugah teuh. Hai tangieng gob-gob seumeugét lagèe nyan. Tapeugah sipupuh buet nyan na momen nyang meukait ngon buet nyang peugét. Betul, betul. Meuseu jinoe ikeue lôn kalon lôn nyang paleng barô peue kheun toe that-that nyoe momen jih nakeuh momen maklumat prang. Ha, seubeutôi jih uboe masalah Aceh nyang kinan. Ha, dan nyan jeuet takait ngon undang-undang Indonesia. Hai, karena memang uroe nyoe nyang undang-undang yue paksa bak ureueng Aceh, ya. Jadi takait ju cok sikin droe, berarti top droe keudroe meuteukheun basa Aceh. Arti jih peue, 26 barèh peunyata prang lé Belanda, 1873 nyan meubukti Aceh saboh nanggroe kan. Ha, jadi meukait ngon undang-undang Indonesia, ituléh bak peumukaan undang-undang, kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Aceh saboh bangsa. Ina hak itu. Tapi hak nyan talakèe susah ibi, apalagi hana talakèe, ya jok, ya jok. Mesti tausaha lah. Lôn pike paneuk jih lagèe meunan. Terima kasih Teungku Ho dan keupada mandum. Hana teubiet sidroe-droe nyan mandum panglima-panglima dalam lôn berarti rakyat biasa. Jroh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lôn kan panglima, pang tibang, Bani. Jadi, lôn mahasiswa, Bang Hanif. Meunyoe hana tapeugah-peugah kan, hana teupeu. Hai lagèe lôn, seubeutôi droe lôn Brat hana lôn teupeu ban, BO sagai baru lôn teupeu ban, deungon na tapeugah-peugah mungken ka tateupeue kah. Hai lheueh nyan meunoe lé payah sibeuleu tapeugah nyoe teungoh peureulée payah beuleu tapeugah nyak jiteupeue dan nyak jithée dan nyak trok bak punyueng aneuëk bansa ban. Jadi bék jeuet keu fanatik buta nah. Nyan, maka jih nyoe saát peureulée lé peugah ban. Watée saát peubuet teungoh baru hana peugah lé ka teungoh. Kiban meunan cocok. Hai deungon na tapeugah-peugah nyang raja nyang beureukan kan tapeugah keu wali nanggroe ban beungéh hampah laju tanyoe ban. Tapi malam nyoe kadang ka jeuet lah tajak ban nyang beureukan bék lah. Nyoe maka hana tong peugah je meunan. Pendak pakai ngon wanyoe kan, pakai ngon wanyoe kan na dawa bacut, na dawa bacut lah. Oh, meunyoe salah meupeugah teutap dawa, man meunyoe meupakat jak nyan, kalau meudak awak nyoe beureukan, lôn preh noe ilok. Kiban salah tapeugah, maksud jih salah tapeugah kiban lé. Masalah tapeugah dosa ureuëng deungoe, meusti tapeugah aneuëk PKI, lagée awak nyoe kheun, aneuëk bui. Jadi, droe ka leupah meunan. Memang malém kon na, tapi ka leupah. Karena kureueng ibadat ureuëng laén, bék lé peutamah dosa rot nan lôn. Jadi, meunoe bék salah. Meunyoe keu ureuëng talém kan, meunyoe dikheun lagée bui nyan biasa, jadi bék bapeue, santai mantong. Lagée anu, nyan lagée göt, nyan cit ka meunan kheun. Aneuëk Cina, aneuëk PKI deh kheun. Ié darah ku ikée Arab Seton. Saboh ikée meunoe. Hanjeuet ék darah lé. Inoe kan, sidroe Malik Mahmud kiban jipeulangue man saboh bansa Aceh ban. Cit ramé bansa Aceh carông-carông, hayeue-hayeue, hebat-hebat, beuhe-beuhe. Teutapi pakon ngon Malik Mahmud hana ureuëng meuteuleung kréh sidroe. Salah dalam murad hana. Nyan kan, meunyoe taberbicara lom keunan, payah takeumbalikan keupada penduduk nyang ada di nanggroe Aceh. Payah tatanyong nyang seundiri jih keupada soe le ureuëng galak ngon ureuëng hana galak. Payah taklarifikasi rot nan ilée maka niet beugeurak. Ka lheueh gohlom peugah meunoe, di saat tapakat beugeurak, ngon peue tajak. Watée tayue daftar moto, daftar moto rab hai tabayeue. Watée trok keudeh teumpat moto, tabileueng. Meunoe, bék pike nyan ilée ngon nyoe ngon jih nyan ban. Peunteng uroe nyoe ilée beutrang bak bansa putra nyang ka rasa. Nyan ilée peunteng ban. Masalah ngon jak adak meungon dapat, nyoe meunan pakat keu adak meungon dapat je tajak ban. Daleh pih adak tajak hana jih inan. Beutôi banyak raja. Na ingat raneuk watée referendum awai, hana péng jih ureuëng jak, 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 meuka jak troh udeh hana ié, hana nyang penting ka troh nyang ureuëng Aceh nyang ka mupakat ka troh jih banyak raja. Meunyoe watée nyan hana bantah. Nah. Meunyoe watée nyan hana bantah. Lôn akui nyoe watée nyan beutôi-beutôi. Seumangat abéh. Nah, cit neubi pencerahan bacut, Bang Hanif kiban cara jih untuk Bapak itu, guru diplomasi bagi kamoe-kamoe nyang muda-muda, kamoe nah. Beugah bacut nakeuh mani. Pane na diplomasi. Mana? Hai, tanyoe dah meurunoe-meurunoe, kan? Ikot ureuëng jeuet. Takalon bak ureuëng peubuet. Ya, meunan. Dan hana peubuet lé ureuëng droe, na peubuet lé gob. Takalon, oh, lagée nyan cara peubuet padahai. Jadi, hai, lôn pike nyang keuh, tanyoe suah ta usah. Lam dumpeue peukara. Nyan lôn, Adib kan, mangat that kudeungoe peundapat droe rubé nyang ka lôn deungoe, bahkan na ju nyang duek yub kadang kudeungoe droe peugah haba. Karena droe watée neupeugah haba hana meuulang-ulang. Nyang peurtama, bahasa saboh ju bahasa neuputa laju, jeulaih neudetil ngon abéh. Hana lé peugah haba bahasa Inggris, peugah ngon Belanda lom, malée baru bahasa Aceh. Hana meunan ku. Nyan inan na mangat bacut. Terima kasih. Adam lakée geutanyoe mandum ka meulagée nyan, teupeue haba mangat tadeungoe. Jih ka mangat tadeungoe, beutôi memang tapeugah, tapeubuet, tameudoa, kan, tatawakal, nyan ka mangat tadeungoe. Man terus, ente jangan contoh lôn peugah. Lôn peugah meuapui-apui lôn Aceh Merdeka. Tapi hana meusaboh video lôn aktif. Teuma putra rôn tanyong, "Peue geureuob droeneuh peue?" Ka rôn kheun meunan. Ya, ya. Ha, ji penting ata nyang seperti ji. Karena pakon keadaan uroe nyoe. Dia peugah awai cit. Nyoe pat panglima-panglima nyoe ureuëng syiek dum. Ha, teuma lagée haba bunoe peue ka ikat, peue ka meuikat, wallahu a'lam. Jadi, Solusi jih memang tanyoe meunyoe tapeugah salah, tanyoe manusia soe hana salah. Peue salah secara pribadi, peue salah ngon perjuangan, peue salah, macam salah. Nyang hana salah sang lôn malaikat hana salah. Man tanyoe soe. Jadi, solusi jih lôn pike keuh, meuseuti mandum panglima-panglima kan nyang mantong panyang umu, teuntara-teuntara awai, meunan cit ureueng-ureueng carông. Nyoe suah teumike balek. Nyoe peue nyang jeuet tapeugöt. Ngon soe tapeugöt hubungan keudeh u luwa. Leubeh-leubeh uroe nyoe kan saboh, meusawa tok saboh sagai. Nah, hana berarti awai bak SLS teuh jih ureueng nyang aktif nyan. Uroe nyoe na padum boh. Peugöt hubungan nyoe tanyong. Nyoe kamoe peulaku nyoe, nyoe deungon jeuet. Nyoe kamoe peulaku deungon jeuet. Jadi, meuteuna limong boh bacut-bacut sapo deungon jeuet. Kaphui kan? Ha, jadi lôn pike, engkeu tanyoe soe aktif, mana aktif. Hai jak lah, tapi peureulèe that keikhlasan aktif jih. Jadi keikhlasan nyoe hana meuharap tataron peugah bunoe. Jih. Nyoe tho bi bucok uroe. Ma hana geupeugöt, ma hana peugöt aksi nyan hana pajoh bucok uroe. Tapi ada nyang meunang kadang. Leubeh-leubeh meusti jih, kiban tapeugah dah. Meuseu awai, meuseu peugah aksi nyan deuh bak mata nyan meusti di Aceh nyan tok Banda Aceh. Padahai hana meusti lagèe meunan. Jadi lôn kalon nyang paling baru nyoe, nyoe awak peue Palestin. Nyan hana meusti jak bak pusat kota ngon Demak. Tapi bak kota-kota pang tinggai, ipeugöt. Ha, meusti di Aceh tapeugah ju padum boh kota-kota rayeuk. Banda Aceh Pusat, Lhokseumawe, Langsa, pat lom. Peuet boh, peuet limong boh. Maséng-maséng treun keunan. Adak hana geupeugah aksi, meu'èh sigoe minggu sigoe keu geujak gablong keu udép. Kupasai. Jadi keikhlasan nyoe peureulèe that. Lôn pike lagèe nyan lah, hai lôn ubé-bé mampu lah lôn seperti jih teungoh lôn mita ureueng kan nyang tem peugah keureuja. Ha, bang, nyang tem peugah buet. Meuseu tapeugah peue buet nyan daerah likot jih tapeugah han deuh. Ha, teuma meuseu peugah mantong peureulèe lagèe Bak Kemal peugah atawa soe-soe mungken na peugah bunoe peureulèe cit. Ka lôn peugah ko. Lôn seunang ureueng droe mantong tem peugah tabandeng ngon ureueng hana tem peugah. Atawa iya bak geupeugah. Teuma ka leubeh galak lom apabila geupeugah geupeubuet. Nyoe kru seumangat. Meuseu na mandum geutanyoe meunan, maka bagah maséh nanggroe tanyoe sabab kon barô peujuangan nyoe. Teunambong dari nèk tu geutanyoe. Bèk teuma habéh umu-umu tanyoe nyoe sigoe teuk. Nyan aneuk tanyoe mungken ka niet that persen nyang jiteupeue peukara nyan kan. Di mantong na tanyoe lôn pike payah ekstra bacut keureuja jih nyoe. Karena trép that ka hana takeureuja, meusti tapeugah blang kan ka meunaleueng dum. Ka trép hana tatreun nyoe, tatreun beubrat bacut. Hak barokon tawoe poh 6, payah woe poh 7, karena ka brat that naleueng. Jadi ekstra keureuja peureulèe. Lôn pike lagèe nyan meuseu dari lôn kan. Meuseu SLF siap tanggong jaweueb ateueh buet dan pakat. Ya. Wah, ni. Pakat ngon SLF tanggong jaweueb. Oh, ya, keren. Ha. Itu meuseu jih nyang sahkan merdeka saboh nanggroe soe? Meuseu Indonesia, Indonesia karu nyang jajah oleh Indonesia, nyang sahkan merdeka teungoh soe? PBB. Payah di ACC lé PBB kan, walaupun ACC PBB. Tapi Padum boh nanggroe dalam tergabung dalam PBB nyan, Wan Nip? Jai, jai, lôn hai lôn bijong cit, sabab na teubiet-teubiet deungon. Berarti meunyoe jai, meunyoe lôn kheun tanyoe sengketa uroe nyoe ngon Indonesia. Indonesia nyan tu meuseu jih peue dipeulheueh meuseu baru diteken di PBB atau deungon na prang bak saboh-saboh negara nyan baru disahkan di PBB, atau memang PBB ataupun Indonesia ngon PBB na duek runding baru disahkan? Kiban meuseu meunurot droeneuh? Ataupun mengetahui meuseu contoh lagèe Aceh, meuseu Aceh uroe nyoe teungoh bersengketa ngon Indonesia. Peu kheueh nyan terlibat ban lhèe boh Indonesia, Aceh dan PBB? Nyang phon tanyoe keuh, peureulèe nanggroe sokongan, peureulèe sokong lé saboh nanggroe nyang nanggroe nyan sibagoe anggota PBB. Jadi jih nyang meusu lah. Nyan teknik teupulang, peue teknik rot pelanggaran HAM. Sabab pelanggaran HAM nyoe kon peukara ureueng Ipoh mantong, nyoe peureulèe tateupeue. Luwah pelanggaran HAM nyoe, peue-peue pelanggaran HAM nyoe. Jadi peue keuh deungon cara laén, ya. Tapi nyang paleng penting, nyang paleng penting that, meuseu uroe nyoe hana kalon di donya Aceh sengketa ngon Indonesia. Pakon? Karena program-program nyang ipeugah nyoe, maah lah, lôn kon jak hujat peukara piléh meumiléh. Program Indonesia nyan keu 5 thôn sigoe nyan. Ya, jadi meuseu mantong nyan berjalan lancar, maka hana deuh sengketa nyan. Dan hana pih nyang meulawan isu nyan nyang leubeh rayeuk jih. Oke, nyoe uroe nyoe uroe miléh, miléh mandum. Boh ka jeuet, boh ka jeuet, merdeka mandum. Tapi nyan hana takalon. Oke, meunyoe takheun uroe nyoe, tapeugah, tingkat uroe nyoe lah. Meumiléh nyang 5 thôn sigoe nyan kon barô, meunyoe kheun ureueng tuha awai, uroe jih nyan kon barô 5 buleuen. Meunan lah tapeugah. Uroe jih watèe masa-masa nèk-nèk geutanyoe na meumiléh. Meunyoe neukieh uroe nyoe, neukieh uroe nyoe rot meumiléh ngon 5 thôn sigoe nyan. Watèe masa nèk-nèk geutanyoe rhah phôn geucok keuneuk geurak Aceh Merdeka nyoe na meumiléh nyan. Meuteutông padum, nyan lôn hana teupeue, hai, tông padum. Neukira aju, neukira aju sigohlom mulai Hasan Tiro, 76, sigohlom 1976. Watèe masa ulama-ulama lagèe contoh tapeugah, Teungku Daud Beureueh. Watèe masa-masa geuh nyan. Na meumiléh di Aceh. Sigohlom teupeue, dua-dua na, meumiléh na, beurontak na. Meunyoe meumiléh sagai hana beurontak. Kan, meunyoe awai, bèk peugah hana beurontak. Baroesa dari thôn 2000 sampai 2004 kiban hana beurontak. Nyan, nyoe lôn peugah, nyoe lôn peugah nyang jinoe, Panglima. Iya, kan bèk tacok, bèk taeu nyang jinoe mantong, meunyoe taeu nyang jinoe mantong nyan politik nyan politik kuto, meuseu taeu tanyoe lam inoe mantong, hana taeu nyang inoe ilèe, nyang ka gagal sigohlom damé nyoe. Masa thôn dari thôn 76 lé mantong tapeugah, bèk-bèk lé tapeugah jiôh that masa-masa Teungku Daud Beureueh. Masa thôn 76 lé nyang geugerak wali lé tapeugah. Nyang na teupeue Aceh Merdeka lé awai, na teupeue bak awai nèk-nèk geutanyoe. Ka meukuba cit geutanyoe nyang meulinggai ureueng. Na, na meumiléh barokon. Barokon ilôn watèe ubit guna miléh di bak Golkar, berarti na cit meumiléh, berarti hai. Hai, tapeugah ni nyang untuk berarti meumiléh. Ilôn meusti peureulèe teupeue meunoe, Teungku Hanif, karena droeneuh di luwa kan. Nyan dalam bentuk PBB nyan padub boh nanggroe nyan, inan meusti jih nyang untuk ada nyang sah-sahkan nyang na peulanggaran-peulanggaran, meusti contoh lagèe di Aceh nyan. Peue keuh inan na teulibat nanggroe-nanggroe Islam nyang laén ataupun nanggroe-nanggroe kafé mantong nyang duek lam PBB nyan? Nyan cit-cit bak geuh nyan. Nyan kon nanggroe kafé mantong, nanggroe-nanggroe Islam laén nyan. Opat meucik. Imam Mesir peugah, soe le nanggroe Islam inan ngon kafé meunyoe bak neueu droeneuh. Jadi ka oh kali-kali. Jadi pakai takheun tu kadang-kadang meunyoe le nanggroe kafé, berarti sakét geutanyoe meulumpoe mantong. Tapreh na keujayaan Islam sigoe teuk untuk baru teumé Aceh Merdeka. Oke, meunoe man, Pang Azhar. Oke, nyang tapeugah laju berarti, alah, untuk bibi nyan cit le nanggroe kafé. Ho, si taba diplomasi mai dia. Diplomasi nyan keuh nyang lôn tanyong bunoe ujong nyan keunan keuh. Nyan keuh nyan, meusti ujong peugah, meusti inan le nanggroe kafé, berarti meulumpoe droen peugah nyan. Oh, di taba diplomasi mah. Bèk kantô PBB, na kantô meusti jih khusus, saboh kantô meusti jih kon PBB pun na meusti. Meusti UU lah na, nyoe meusti tapeugah. Inan Islam mandum, pun na taba. Nyang kaji nyang lôn, ho man taba. Tapi nyoe kan teunambong wali, teunambong peujak wali. Wali geuciptakan ideologi, ya, geupeurunoe geutanyoe. Oh, nyan, keu nyan, geupeugah diplomasi, sampai troh lam kantô PBB. Ya kan? Mam teujinoe reuki karena kali geupeugah nyan hamasi. Tapi lôn kalon ka hamasi wali, wali ka sakét, ka tuha. Oh, nyan ureueng-ureueng di miyueb-miyueb nyan lagèe haba bunoe kan, haba geupike nyoe tutu nyoe sithon tajak merdeka. Geucok, cuba. Peue salah jih kali takalon kan. Teuma meusti memang na pandangan nyoe bèk lé kantô PBB ho. Kon peureulèe tateupeue ho. Mungkin jeuet tamita cara. Nyo, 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 nyo. Kan masa cara aja, cara lain. Seluruh donya memang keunan. Nyang seluruh donya takalon. Memang inan. Nah, jadi, watèe lam kantô PBB nyan kon sekedar jak peugah haba 3 minèt nyan. Inan lobi, tempat lobi seperti jih. Jadi, watèe-watèe jeuem-jeuem Di luwa daripada apa kheun, keunan jeuem peue kheun, jeuem piôh hék, jeuem pause, jeuem istirahat. Nyan jeuem istirahat nyan ya leubeh nyang nanggroe-nanggroe. Karena ramé perwakilan nanggroe nyang teuka lam forum nyan. Aku nyoe kan, nyoe, nyoe, nyoe. Cuma na masa 3 minét tagai bi peugah haba nyan padat, kiban singkat padat jeulaih nyang tapeugah haba nyan. Nyoe, nyoe kon jeuet keu dawa. Jeuet keu lobi bunoe. Nah. Nyoe kon jeuet keu dawa. Oh, nyan, oh. Hana peukara, Panglima, hana peukara. Kon jeuet keu dawa, maksud jih. Meunoe hai kon peureulèe tateupeue cit, nyoe kan. Sabab meunyoe tapeugah meunyoe siat nyoe, di dalam nanggroe nyang tapeugah di Aceh. Oh, patéh hana patéh, teuseurah lah. Meunyoe lôn kheun, di Aceh ureueng carông hana, ureueng beuhe hana lé, ureueng tem hana lé. Di Aceh. Oh, meuseu na ureueng peugah, na ureueng beungèh, meuseu inoe lam rumoh mantong na ureueng peugah, bèk peugah hana ureueng carông, bèk peugah hana ureueng beuhe, bèk peugah ureueng hana tem. Ilôn sikrek na jawaban jih keuneuk deungoe pat. Nyan dak keuneuk kheun ilôn pat, nyoe kheun ilôn. Meunan dak keuneuk kheun pat. Ya. Ha, kan? Ada nyang tapeugah lom maksud jih, ha, nyoe politik bèk meuwoe, bèk maksud jih meunoe, bèk enteuk ureueng meupeungeut droe keudroe nyoe ataupun meupeungeut aneuk bansa hana beutôi nyang tagoe peubuet, beutôi dan nyang peubuet. Contoh peugah, bunoe bèk ôk droe peugah, maksud contoh wali watèe nyang ka tuha. Itu hana kupatéh meunyoe wali ka tuha, karena wali geubeurangkat dari Aceh keunan u luwa thon padub, padub meuwali, nyan ka harôh teupeue cit. Ya. Nyoe, tuha wali kan lheueh perdamaian tuha wali. Meunyoe awai, gagah that mantong kalon bak video. Jadi lôn hana patéh nyan. Nyan keu, na tangkap payah bantah ju lakèe meu'ah, Panglima. Nyan wali kan, ka trép awai, nyang phon keunong stroke. Ha? Phon padub, nyan keunong stroke, awai that keunong stroke. Hai, meusti jih bèk tanyong balong lah, tanyong meusti jih soe nyang pat makmu nyang leubeh ateueh meusti tabandeng umu ngon lôn, atawa soe meusti jih. Soe meusti jih Teungku Yusra nyan rata meusti lôn nyoe kan, jih tapeugah meusti tingkat perjuangan atawa umu nyan si aneuk-aneuk ureueng nyan kan. Meunoe nyan, Teungku Hanif. Kan Abdullah tanyong, atawa Teungku Musana, atawa rata-rata nyan lah tanyong, cit tanyong. Keupai. Nyang to di Sweden, Sweden, Denmark, Eropa tapeugah. Iban tanyong ureueng nyang sakét wali, nyan lé tanyong phon. Iban tanyong ureueng nyang muda turi dan. Dan nak bagi bak TikTok je, teumanyong. Telepon tadi beda. Pane na mandum galak TikTok, teman. Ya, Mas. Na TikTok, kan? Panglima, ka telepon dum, dah kata nyang malum, banyak peugah dum. Bèk malèe. Lôn peugah wali baroesa tuha nyan lôn bantah ke. Kon. Mesti meunoe. Meunoe kon ni. Ya. Dari thon wali geuteubiet dari di Aceh, kon redup thon padub. Ahli nyan umu wali padub. Muda, muda mantong, muda. Ya. Nyang keuh neukira aju padub thon wali watèe nyang di luwa nyang normal lah tapeugah aju. Meunyoe neupeugah ka tuha, ataupun na keunong stroke. Ahli nyan kan meusti neuanggab ureueng nyoe wali watèe nyang ka tuha. Memang ka mungken buet nyan buet sidroe wali. Keunan lah meusti jih nyoe ureueng-ureueng nyang sampéng wali nyoe, ka hana mungken geupeuleueh hana sidroe bak wali. Ka ramé watèe nyan ureueng nyang luwa. Di kamoe ka hana meuteupue kamoe ka lam nanggroe nyoe, ka sibuk peuka prang. Jadi meunyoe taeu uroe nyoe masa perdamaian mantong, ka neupeugah uroe nyoe gadoh lalée 5 thon sigoe ngon peumilihan. Awai kan hana lalée kamoe. Ureueng dalam hana lalée. Meusawa beutôi nyan lôn peugah. Iya, iya, peugah. Lheueh 2005 lah tapeugah aju nyoe mangat tapeugah haba kan. Ha, lheueh 2005. Jadi meunoe, meusti nyan geupeujak. Lawan pih na nyan geuh, nyan tapi kon bubek ija, hai lôn meunoe mantong. Nyang heuet ureueng Aceh kiban lé. Meusti jih heuet ureueng Aceh berarti kamoe bah ka jeuet lagèe meunoe mantong. Neukira aju lôn musoh, hana ubu. Karena lôn ureueng lawan Indonesia, nyang meunan nyan mantong, nyan paling haba. Nyoe kan beungèh Panglima. Jadi meusti meurasa lôn lawan ureueng droeneuh. Neukira aju lôn musoh berarti. Nyang meunan. Berarti jadi mangat peugah haba, nyoe peugah haba fokus tentang peue untuk peukong Aceh lam Indonesia atawa peue putôh hubungan Aceh ngon Indonesia. Nyoe berarti kalau jeuet lam politik cit ngon droe, meunyoe lagèe nyan ni cara ponis lagèe nyan laju. Ai, meusti jih lôn peugah bunoe, 2005 jinoe, keadaan jinoe di Aceh kan. Keadaan jinoe ka hana meulawan. Arti jih cuma di kalon nyoe, nyoe ka pandangan gob, pandangan gob di kalon Aceh hana tuntutan sapeue na. Na meusti jih lagèe baroesa nyang ka teubeudôh balek. Di peue ikheun, di Simpang Dicut. Maksud lôn kon lagèe meunan, maksud lôn kon lagèe meunan. Maksud lôn nyoe, nyoe kon karena ureueng nan, oh, uroe nyoe, uroe nyoe watèe tapeugah masalah perjuangan. Nan, ya, nan, oh. Nan teuoh kiban kon, nan teuoh kiban jeuet, peue ka prang masalah perjuangan. Nyang ka ipam kubah watèe ureueng meurasa puta ka rasa. Pan maka kecewa ureueng, kecewa. Maka jih dah peugah. Maka jih nyoe meupeugah maksud jih, sigohlom damé nyoe, di kamoe nyan hana fokus masalah pemilu. Malah meutiep lom ureueng pemilu. Betul, betul, betul. Tapi hana hasé cit luwan diplomasi sapeue. Cuma masih damé mantong. Meunyoe bukan kecewa, that kamoe kecewa kamoe. Ya. Bang Hanif, Bang Hanif. Wan, na lôn. Tulông Bang Hanif lagèe teupeu aju peugah ataupun Teungku Mahaga. Teungku Mahaga neutulông peusampoe siat lagèe neuteupeue ban. Bèk teuka droe ngon Allah. Ya, betul. Mahaga jih neutulông peusampoe siat. Abang lôn, lôn kutanyong nyong kau ni dengan betul, betul. Dengan karena Allah, nyang ikhlas kutanyong. Kon meuseujid tu apa pihak apa jih kon. Ana, lôn jaweueb ikhlas, beuna lôn baca-baca akai ba jaweueb. Tajaweueb lagèe na, apa? Ureueng watèe tapeugah, nyang kuani, ban tapeugah ureueng ban bangsa tu ureueng. Ya. Maksud lagèe droen peugah bunoe. Maksud memang kiban meuheuet ureueng Aceh. Maksud memang geukira aju ureueng keu lôn musoh karena lôn lawan Indonesia, aku anggap keu lôn musoh. Nyan meunyoe inoe di dalam nanggroe tapeugah lagèe nyan, meunyoe na nyan cit bukét punggong tu. Ah, bèk na peugah nyan. Lôn kan sigoe lôn Aceh panglima hai. Iya. Mungkin ngon droeneuh lom. Terserah na peugah droeneuh kon sigoe lôn Aceh, terserah. Tapi ureueng neudeungoe kondisi di Aceh. Peue keupeuntengan lôn peugah, peue keupeuntengan ureueng Bukét Punggong nyan tapeugah. Ya, meuteumé memang meurasa meucupet ceumeukam nyan, nyan beungèh geuh. Ha, nyan peuté. Tapi alhamdulillah, biang kaluwa, hana upu lah panglima kan. Jadi jih, na ureueng peumulia di tawoe. Nyoe tawoe dia go dari jiôh tawoe, peumulia. Nya, nya, nya. Malah. Peugah tu masalah bah perjuangan. Beutôi, beutôi. Hai tapeugah pih kon tageureu'oh, kan? Tapeugah na bukti. Meutegeureu'oh pai ya deungoe peulom tapajoh-pajoh ungkong mubèe babah, kan? Jroh hana peue nyoe jok mi keu ureueng laén, hana peue panglima meuteunang jih, tapeugah haba likot pih jeuet, hana peukara, kan? Jroh. Ah, balong bacut. Bukan jaga. Hai nyoe untuk jih kan, untuk kamoe inoe di bang ni, bang. Kamoe inoe dalam nanggroe kan peureulèe teupeu cit. Ya, bang meunan. Jadi tentang diplomasi. Jadi adak peue-peue pun kamoe untuk ka teu'oh peugöt, ka teu'oh peubuet. Jadi meunyoe na teupeu kan lagèe ureueng buta jak lam teupot kan. Ka meunan. Jadi neupeugah bunoe, tacok merdeka nyoe harus dengan pengakuan dari PBB. Ka meunan? Ya, bang meunan. Andai kata meuseu bèk hana, bèk dengan PBB, peue jeuet tacok ka saboh kemerdekaan, meuseu lagèe droeneuh peugah bunoe, meuseu meunyoe kon keunan pat laén nyang jeuet tameusadeue tanyoe tapeugah saboh permohonan. Ka meunan lagèe droeneuh peugah bunoe ka? Ai lé bacut, nyoe lôn koh lé, bèk salah peugah tu. Ya. Kon tacok merdeka PBB. Nyang ACC, nyang ACC PBB. Teuma nyan keuh ulèe peue keuh ujong diplomasi nyang tateupeue, nyan PBB. Malah na nanggroe-nanggroe nyang merdeka nyang hana diakui lé PBB. Na cit. Ha, jadi diplomasi jih nyang keu PBB, kantô PBB. Ha, kadang-kadang nanggroe-nanggroe laén lagèe nyan. Makajih lôn tanyong meunoe, peue na laén selain PBB nyang diplomasi jih? Hana, lôn teupeue hana. Meunan, berarti kon tacok PBB. Nyang cok droe, payah tacok nyang merdeka. Ma tacok ni aju. Meunan bacut. Terima kasih. Jadi pengakuan. Meunan manis. Pengakuan dari PBB lah. Andai kata meuseu tanyoe hana tapeugah hubungan dengan PBB, tacok, tapeugah saboh kemerdekaan tanyoe. Contoh lagèe meunoe meuseu jih. Nyan di sinan kan lôn kalon agak rumit bacut di PBB untuk saboh pengakuan kemerdekaan Aceh. Karena pakon thôn 18, ôh thon 1945, watée saboh keumeurdekaan Indonesia nyan saboh peungakuan dari PBB. Lôn kalon di sinan. Jadi nyan hana pat dikotak-katik lé di awaknyan. Maka geutanyoe nyoe hana jipeureumeun di PBB. Meuseu meunoe cara jih, cara keuluar jih, Bang Hanif. Mungkin droeneuh nyang leubeh muphom, cuman nyan, peundapat bak lôn lah. Meunan mangat peugah. Geutanyoe kan, Bang Hanif, na saboh keurajaan, kedaulatan keurajaan yoh masa, yoh awai teuh uroe jih geutanyoe na Sultan Mustafa Riansyah. Dan watée nyan geutanyoe na Sultan Salahuddin Syah. Ya, 1980. Geuhnyan watée nyan sultan geutanyoe watée nyan geupeugét hubungan diplomasi keudeh u Turki, Utsmaniyah. Peugét hubungan Arab Saudi, Palestin, nyang peumeurdeka Palestin watée nyan dan nanggroe-nanggroe nyang laén. Ka meunan? Di abad ke-20, Sultan Iskandar Muda, di watée nyan, Sultan ke-20, watée nyan makmu lôn kalon. Ban makmu Aceh nyoe. Aceh nyoe sampai superpower keulimong di Asia Tenggara, di dunia watée nyan. Karena makmu, makmu that-that. Sokongan-sokongan nyoe na. Di saat 44 boh kesultanan ngeuruntuh, baru geusambong lé Teungku Chik Saman, Teungku Muhammad Saman di Tiro. Peujuangan nyoe, ka meunan. Jadi di saat nyan lôn kalon, di saat nyang mantong na kedaulatan geutanyoe Bang Hanif, lôn kalon geupeugét hubungan nyoe na le, na padum-padum pat hubungan, teumasuk Inggris na geupeugét hubungan kan, dan segala-gala macam jih. Nah, meuseu uroe nyoe Bang Hanif, ureuëng droeneuh di sinan aci neupeugét hubungan balek, karena nyoe menyangkut kedaulatan geutanyoe, aci neupeugét hubungan balek keu Utsmaniyah, Sultan Utsmaniyah Turki dan Inggris dan nyang pat-pat laén. Dan bahkan lôn kalon le seujarah-seujarah, nyang indatu tanyoe geutinggai jejak, jejak seujarah nyan mangat jeuet diakui di dunia. Lagée contoh mangat tapeugah di Inggris, ya kan? Di Inggris na meriam tukang lada uroe jih ka meunan. Nyan mantong na dalam museum Belanda. Di dua nanggroe, di antara nanggroe-nanggroe keu laén, nyang bahwa beuna saboh dukungan keupada saboh keumeurdekaan meunyoe lôn kira na peungakuan di dunia-dunia nyang laén. Jadi, na diakui di dunia nyang laén, nyan meurdeka nanggroe nyan. Sang lôn karang, lôn pike lagée nyan, Bang Hanif. Peu kheueh na neucuba nyan neupeugét hubungan keu nanggroe-nanggroe nyang laén nyang pernah mengaku kedaulatan Aceh di masa saat nyan? Nyoe, aci cuba rot nan, bèk lé tatumpu deungon PBB. Karena PBB pengakuan thon 1945. Lahé PBB pih thon 1945 nyan pun kan lahé Indonesia. Awaknyan nyang jiteupeue Indonesia nyoe saboh nanggroe keumeurdekaan. Hana pat jigugat lé. Lôn kira lagée nyan, Bang Hanif. Peue jeuet tapeugah meunan, Bang Hanif? Kiban nyan, Bang Hanif? Jroh. Oh, tajak, beuna neupeugah. Am teuh memang nyang patut tajak. Tajak, memang kan. Nyang kah na tajak. Jadi tajak ngon PBB nyan, inan kon saboh nanggroe meurumpok. Nyang keu nyan tajak inan. Le nanggroe-nanggroe inan. Jadi lagée neupeugah meuti lam saboh acara nyan, ji ikirém perwakilan-perwakilan dari nanggroe nyan. Di nanggroe phon teuka keunan kan. Nah, jadi di kibar. Meuti tajak lagée ureuëng peugah, meuti bak saboh nanggroe kan, meuti ho, meuti. Nyang keu saboh nyan, tajak pih na lagée tanyoe ka teuntée, lagée awak bunoe kan. Meusti tapeugah perjanjian. Apabila item jeuet tajak han, nyan meusti tameurumpok sigoe ureuëng, meusti tajak bak nanggroe mantong. Na peukara, na péng jak aju kan. Jadi peugah khusus nyan meusti tapeugah janji. Tapi pakon peue kheun lam forum PBB nyan, karena lam forum PBB nyan lheueh tanyoe tapeugah haba, nyang ka-ka ubé tajak sabe na ibi peugah haba kan, meurumpok peugah haba. Dan sampéng nyan hinan keuh talobi, tamita sokongan, tamita nanggroe-nanggroe nyang tem sokong. Tapi nanggroe-nanggroe akan jisokong apabila watée kalon lam nanggroe nyan keudroe memang jituntut saban lagée tanyoe tuntut. Jadi tapeugah teuntang, tapeugah aju putôh hubungan merdeka, tapeugah. Tapi watée kalon u dalam teuh jih, sang lagée ubé that persen ureuëng lakée merdeka di nanggroe. Ilaki teupeu nyan beuna nyang ilati nyoe, ilati ureuëng Aceh mandum lôn yakin lôn. Mandum seumangat that untuk merdeka mantong. Jadi merdeka peureulée beuteudong keudroe, kan? Meunan, Pang Meulaboh. Maksud jih meunoe. Jadi meunoe, maksud jih meunoe, Bang Hanif. Ai nanggroe pernah di saat nyan pernah mengaku bahwa nanggroe Aceh nyoe Aceh Darussalam. Maksud di saat nyan kan pernah dimengaku yang bahwa na kedaulatan Aceh. Ka meunan? Jadi iteupeue lah saboh nanggroe lah, ya, Bang meunan. Jadi seandai jih meuseu lagée Turki Utsmania, Inggris di saat nyan, lagée Portugal, Belanda, le nanggroe padum po, padum ploh boh nanggroe nyang peugah pengakuan. Hana sit di Asia Pasifik watée nyan, di Asia Tenggara mengakui kan, lagée Malaya, Brunei dan segala macam jih lah mengakui kedaulatan geutanyoe nyoe. Nah, maksud geutanyoe, meunoe Bang ni, maksud nyoe, nyoe kan leubeh simpel maksud jih kan, hana payah tadebat lé. Tapeugét hubungan dengan nanggroe nyang pernah mengakui kedaulatan bak geutanyoe nyoe, beugeutem mengaku di mahkamah internasional. Nyoe beu-ék teungoh jak nyan maksud lôn. Jadi di saat nyan na sokongan negara-negara laén nyang peugét pengakuan bahwa Aceh nyoe na saboh nanggroe, na saboh kedaulatan. Ya, empat. Tapi bék langsung, maksud jih ka meunoe. Meunyoe langsung sang lôn kira, hai nyan bak droeneuh, droeneuh nyang na iéleumé nyan kan. Tapi meunyoe lôn kira, sang meunyoe langsung dengan PBB menghadapi Aceh langsung, lôn kira meunoe, watée disue lé Indonesia bak PBB, nanggroe Aceh tidak pernah ada bak ikheun. Sah, karena di awalnya nyang iteupeue thôn 45 nyoe bahwa Indonesia nyoe na saboh kemerdekaan dari Belanda. Awalnya ipeugah pengakuan nyan lôn kalon. Jadi hana dikira Aceh nyoe. Jadi maka na duta besar di awalnya, na ureuëng dalam PBB di awalnya. Maka sekutu-sekutu di Indonesia nyoe pun mendukung. Lôn kalon lagée nyan. Hai ka lheueh neudebat lagoe. Nyoe na Teungku Fajri na di sinoe. Meuseu seandai jih takirém surat inoe beudipeugah, beugeungakui pengakuan nyang bahwa na saboh kedaulatan geutanyoe di sinoe jeuet taba dalam ranah internasional sinoe. Nyang meuseu na neuuji coba ureuëng droeneuh nyang bahwa neupeugét nyoe hubungan diplomasi keu negara-negara nyang pernah mengakui geutanyoe saboh kedaulatan. Dalam contoh lagée lôn peugah bunoe kan, nanggroe-nanggroe nyang ka pernah. Karena lôn kalon nek geutanyoe watée geupeugét saboh perhubungan perdagangan, geupeugét diplomasi keu negara-negara. Watée nyan memang gohlom na PBB. Tapi ureuëng nanggroe-nanggroe laén ka pernah mengaku bahwa nanggroe tanyoe nyoe nanggroe nyang na, kon nanggroe nyang dongeng. Meuseu lagée nyan lah. Ya, di saat dukungan nyoe ka na, lôn kira meupadum boh nanggroe ka na dukungan nyoe, baru taba lam ranah internasional. Taseretkan Indonesia nyoe lam ranah internasional. Tapeugét saboh pengakuan di sinan. Mungkin lôn kira dalam pertandingan nyan talu jih na. Jeuet meunan kiban, Bang Arif? Hai lôn kira dumpeue cara jeuet. Nyang keuh ureuëng peubuet ma beuramé kan. Hai meuseu jinoe, jinoe meunoe lé. Meuseu na ureuëng laén nyang peumeurdeka Aceh, setuju han droen? Lôn setuju, droen setuju? Nyoe dua dilée. Cinto setuju ngon han dilée? Setuju. Tapreh meutai balah surat lé ngon ureuëng kirém surat. Saban di meurdeka Aceh teungoh. Paneuk jih lagée nyan mantong. Beutôi, Bang Hanif. Teuma lagée boh saboh keumandui droe putra neupeugah, meuah hana nyambung kah. Teuma inoe bacut lôn tanyong bak Teungku Fajri, jeuet bak droeneuh jeuet, Teungku Hanif, bah. Di saat nyoe nyang teungoh na di Aceh, ataupun ureuëng droe neupeugah diplomasi di luwa, peue na jalan Aceh nyoe untuk merdeka? Peue na bertentangan dengan MoU ataupun na bertentangan dengan partai nyang na di Aceh nyang saat nyoe jinoe lé? Nyan ci neujaweueb bacut beupah. Sidroe. Meuseu ngon partai hana, ngon Mualiki hana, tergantung kiban heuet dari ron dua pu neupeugah nyan. Ya, peue heuet tapeukong tanyoe kedudukan Aceh lam Indonesia, atawa tanyoe tapeuglah droe. Meuseu tapeuglah droe, Mualiki jeuet tapeuglah. Ma mungkin nyoe ka teulat watée kan. Cuman dah pulang hai. Tinggi. Banyak dia dah peugah apa? Berarti bah tanyong bak ureuëng partai. Kon, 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 ketua partai kan? Ha, meunan. Kon meunan muphom dong. Sesaat ureuëng droe neupeugah diplomasi Neupeugah diplomasi, neumeujawab, neumeudawa ideh bak meja hijau ideh di dalam PBB. Peue han salah neuh ureuëng droeneuh, oh nyoe Aceh ka makmu agoe ngon nyoe, na bertentangan deungon nyoe, ataupun nyoe Aceh ka damé, ka beurasa ban nyan, peue lagée damé nyang muphom jih, damé nyoe pun, damé MoU nyoe, nyoe pun na internasional. Damé MoU pane na internasional, ma. Nyan keunan nyang lôn tanyong. Maksud jih, bèk treuk kan watée neumeudawa dalam meja, di meja hijau nyan, di Aceh seujahteura ko, di Aceh damé ko, kon nyan. Ya. Nyoe na masalah jih. Ya, na, nyan meusti tapeugah peukait mo, tanyoe pih na tapeugah peukara mo, tapeugah peukara mo kan, tapeugah beutôi mo, nyan tacok mo nyan, nan mo nyan keu nyata keu Indonesia, teuji peue. Nyan peue Indonesia, kiban Indonesia nyan. Nyang pat mo mantong hana peuseuleusoe, nyan tapeugah. Tapi keudroe-droe pih ada peuteupat, peutra seperti jih mo nyan. Ha, jadi tergantung ngon soe peugah, kan. Meusti peugah seujahteura keu Aceh. Pernah peugah, ureuëng peugah. Mungkin ureuëng na deungoe video bahasa Inggris nyan, nah. Jadi, jeuet kaji nyang seujahteura nyan peue. Bèk tapeugah leubeh lé, tingkat ie mantong hana mandum nyan meurumpok ie nyang seubeutôi jih, ie nyang jeuet geujieb lé ureuëng Aceh. Hai geujieb jeuet. Kadar-kadar kiban ie jih kan. Oke, Bang. Jadi, nyoe perundingan mo nyoe kon internasional berarti? Kon, kon, kon. Subhanallah, tu berarti luar biasa dikhianat wali lah meunyoe lagée meunoe. Sedangkan geupeugét nyang tateupeue geupeugét diplomasi internasional, peue jeuet keu MoU nyoe kon internasional? Payah tatanyong bak ureuëng nyang na rôh keunan sidroe keunoe tatanyong. Nyang biru, Bang Habib, Bang Habib na nyan? Hana rôh nyan. Kon hai, maksud jih nyan kan na keudeupu bacut na totong ureuëng nyan. Oh, jih tanyong bak nyan. Ya. Ka teungoh, bro. Bang Habib? Kalau latih, meupupo kainan Bani? Poh 20.27. Arah dengan kurang malam. Puak mu Panglima Tan. Nyang teubeutôi droe, bro, ke? Deungon na MoU Helsinki nyan, ureuëng diplomasi nyang na di luwa nanggroe nyan saboh keumeunangan. Ma ureuëng nyan hana geudeungoe. Kiban cara hana geudeungoe ureuëng nyan? Nah, meunyoe ka geudeungoe, pakon han geububuet. Pakon han geuploh mantong nyan Aceh total ipeungeut deungon ipeugah na keistimewaan, na deungon kemakmuran, tapi ureuëng meuasoe dalam buku MoU nyan hana dibi di Indonesia nyoe. Jeuet ditekan Indonesia nyoe. Han jeuet geupeubuet meunoe, karena kan ureuëng nyoe kan hana saling bersatu lagée baroe jih lé. Bèk cok arah bersatu, dicok mantong, tingkat ureuëng nyoe Aceh termiskin di Sumatera, inan saboh lé ka saboh keumeunangan deungon hasil MoU nyan. Karena di dalam hasil MoU nyan inan na kan kesejahteraan rakyat Aceh. Nyoe kan? Inan mantong tekan meudeh jeuet, tekan Indonesia. Karena hana soe peubuet hai tem. Lagée haba Teungku Meulaboh peugah meunoe, ya, sama-sama tantra dua kan, pak bapa gatok. Aci neubi bacut bantuk di droeneuh kiban cina nyan. Ha, ci, jo bapa batuk, pa ke? Oh, batuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban batuk? Kiban, Bang. Udah bula-bula teuntèe, yo. Nah, hai kong kupeugah ilôn, seubeutôi jih deungon na MoU Helsinki nyan, ureuëng tanyoe Aceh nyang na di luwa nanggroe, heb mangat geupeujak diplomasi. Karena peue? Di dalam asoe buku MoU nyan na teucantum teutuléh inan nyang tacok ilée tanyoe untuk rakyat, untuk mempersejahterakan rakyat. Na lam asoe buku MoU? Ya. Hak istimewa ureuëng Aceh. Le lah dan berbagai macam cuba baca. Tapi ada nyang ka hana ijok Indonesia. Dari segi nyang mantong itegon Indonesia buet nanggroe-nanggroe luwa nyoe ka maséh. Meunyoe tem mubuet. Cuma ureuëng nyoe beutôi cit na silapeh bunoe lagée Teungku Meulaboh peugah. Contoh, ban Teungku Meulaboh, meusti bèk meulalu PBB ya. Meunyoe lôn itamai lam akai, nyoe di geutanyoe, meunyoe langsong ureuëng nyoe geutanyoe, talingkeue mandum, tatamong ju langsong lam gudong PBB, nyan lagée aneuk manyak, aneuk manyak lahé plueng hana ngeue ilée. Nyang seubeutôi droe meunyoe geutanyoe tamita hubungan nyoe, ureuëng nyoe tanyoe tadak pok langsong PBB. Padub na keukayaan di geutanyoe Aceh ureuëng nyoe. Watèe di dalam PBB nyan, inan na perwakilan Indonesia. Ban jiteupeue isu nyan na ureueng Aceh, na ureueng Aceh untuk dipeugah nyan di gedung PBB, di Jakarta langsung pom itiek saboh cak keunan. Itiek Aceh puta tatiek nyan, meuteuneuh tamong taneuk bayeue pajak keunan hai. Jadi meunyoe lôn rasa lagèe saboh komando peugah bunoe, cuba nyoe cara tameungon ngon tetangga-tetangga, bèk lé tapeugah jiôh tajak u Malaya talakèe bantu inan bak keudutaan Malaya, alian Turki, nyang Islam-Islam lé tapeugah tayue bantu. Tayue bantu untuk tayue selesaikan Aceh nyoe ilèe. Kana awaknyan meupadub boh nanggroe item untuk bantu Aceh nyoe, baru tatamong u PBB. Nyoe kon langsung u PBB, juga jijok dikit lah. Ya, ka daya meunoe. Bahkan bunoe na geupeugah lé Teungku Alani, berarti di dalam nanggroe hana riyeuk, hana bakat dan hana sapeue, hanya adem-adem sagai. Cuman talakèe bak ureueng luwa nanggroe nyang na 6 boh hon atawa SLF nyang jinoe nyang sering geupeugah bak PBB, bah pih tatanyong teuh na ka peujuangan geupeugah bak bugol, iroe kupi bugol, pih hana kuteumé peugah, meutiktok aneuk miet peugah. Hana kuteumé peugah bugol. Jadi nyang peureulèe ureueng droe di luwa, kamoe mohon sangat 10 jaroe ateueh ulèe cit neupeugét, han ék deungon neupot PBB, beujeuet neukirém pihak media-media luwa atawa wartawan-wartawan internasional untuk u dalam nanggroe. Nyoe beu ék neufasilitasi mantong, insya Allah akan beuriyeuk, na riyeuk lam nanggroe deungon seucara jih revolusi rakyat Aceh. Sabab meunyoe ka tapeugét revolusi rakyat Aceh nyoe teugantung mandum bak ôn bayu. Tanpa ôn bayu han akan jalan. Ma meunyoe ureueng droe neupot, neupot, neupot mulai 2012 SLF dalam kantô PBB, uroe nyoe ka thon dua ribèe padub ka nyoe? 2024. 2024 dari 2012. Nyoe na Teungku Fajri nyang pai dalam. Aci neujak ureueng droe beu ék neupeutamong lagèe contoh raja AM, apa kan ADC, JSC, pun tu, AMM. Nyoe beujeuet neupeutamong dalam. Jadi jeuet tapeugah lah yel-yel kemerdekaan revolusi rakyat Aceh bèk jipoh ureueng Aceh lé pihak Indonesia dan bèk jihadang geutanyoe 'oh watèe tatreun jalan rayeuk. Masalah bandera kamoe meupiké keudroe. Masalah pajoh bu meupiké keudroe. Nyan ék neupeutamong dalam, nyan mantong. Meunyoe nyan ék, nyan peureuteh lagèe tagiléng moto giléng, giléng jalan, jalan digiléng moto giléng. Nyan beujeuet neupeutamong mantong. Media luwa ék neupeutamong. Ya, betul. Nyan baru tangkat salut uroe nyoe dalam perjuangan. Jadi sama-sama seiring sebahu tajak. Ureueng droe di luwa, sama media u dalam, di kamoe di dalam akan meupeujak buet. Ya. Nyan baru na riyeuk. Baru tapeudeuh keukompakan ureueng Aceh nyoe. Ya. Nyoe tapeudeuh keukompakan ureueng Aceh bak media online. Apa ni nyoe? Di awak luwa kan hana baca. Bahasa Indonesia ibu, bahasa Aceh. Nyan baru kudeungoe Pang Atok serius that geupeugah dan beutôi that serius. Baru serius. Padahal malam Jumat. Memang Teungku Nyak Raja Pidie, 'oh lheueh tapeugah uroe nyoe jitreun media luwa dan wartawan donya jitreun bak geutanyoe Aceh tayel-yel kemerdekaan di jalan lintas Medan Sumatera. Han ék deungon nyan baru siapkan amunisi sebanyak-banyaknya. Ka patot muprang han ék tajak, tangeue han ék tangeue taiseu. Nyan tanggong jaweueb ureueng Aceh. Bansa Aceh. Nyan meunyoe bak lôn. Bibit, kai beudôh bulèe pura-pura, beudôh bulèe bibit watèe neupeugah meunan. Nyan ku. Saboh komando buka mic, saboh komando, bèk aih keunoe watèe. Nyoe teungoh na ureueng nyoe pa nyang dari luwa nanggroe. Kemungkinan jeuet geutampung aspirasi nyoe nyang na dalam nanggroe. Ya, hai, bak lôn ngon keu lagèe nyan, meuseu taci cuba, meuseu lagèe lôn peugah bunoe kan, karena bunoe, nyoe jih kan na geupeugah hubungan nyoe jijak jih. Jadi, meuseu contoh lagèe tapeugah bunoe, Malaysia, Brunei, nyoe tingkat Asia. Ha, kan? Jadi, uroe nyoe aci cubalah puwoe lom balek ata nyan. Beuna saboh pengakuan di negara nanggroe laén, tanyoe kan beuna dukungan nyoe. Bèk tapeugah droe teuh tanyoe merdeka lé di mahkamah internasional. Watèe tanyong, ka jeuet cit merdeka, pat jejak awak kah hana pat peugah, hana data geutanyoe. Karena pakon, walaupun na data, na nyoe, na jéh, geutanyoe nyoe hana. Nah, bah. Jadi beuna ureueng nyang na sokong pengakuan lé geutanyoe nyoe. Jadi lôn kira, lôn rasa, meunyoe tatamong lam PBB nyoe, na padum-padum boh negara di inan, jadi jeuet ipeugah saboh pengakuan, jeuet dimengaku dengan awaknyan na pengakuan bahwa Aceh na saboh negara, lôn kira nyoe na pertimbangan di PBB. Ya, bah, lôn rasa lagèe nyan man, na Teungku Fajri lah nampak nyang jeulaih kiban mungkin bak Teungku Fajri. Kiban bak droeneuh, Teungku Fajri? Nyoe tingkat diplomasi lé, nyoe peugah haba tingkat diplomasi. Jeuet, jeuet. Terima kasih, Panglima Meulaboh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Akmal, almarhum, terima kasih kan pih lôn keunoe. Dan rakan-rakan laén mandum, mudah-mudahan beusehat-sehat sabe. Jadi, phon-phon that ilée, lôn peugah peukara diplomasi. Uroe nyoe, nyang peunteng that, watée tatamong dalam kantô PBB, kiban cara beujeuet tapeuyakin awaknyan, beujeuet tapeumeurdeka nanggroe deungon hana prang. Cuntoh jih miseue lagée Timor Timur. Ya, jadi miseue Teungku Hanif geutamong lam kantô PBB, geujak peugah kamoe bansa Aceh peureulée meurdeka dan kamoe meupeudong nanggroe kamoe lagée awai, seunambong lagée nanggroe-nanggroe awai. Nyan peue neupike lé ureuëng droeneuh, maksud jih, peue PBB akan jeuet yakin jih deungon narit nyang tapeugah lagée nyan? Jadi lôn kira, han. Jadi kiban takheun, uroe nyoe watée tatamong dalam kantô PBB, geutanyoe meusti tapeuyakin awaknyan nyang bahwa geutanyoe peureulée meurdeka. Jadi kiban cara geutanyoe tapeuyakin awak PBB nyan? Nyan deungon cara mandum bansa Aceh, 5 juta droe uroe nyoe nyang na di nanggroe, nyan paleng kureueng sikhan daripada nyan peubuet-buet. Peue tapeubuet-buet, tapeuleumah bak bansa donya, tapeuleumah bak forum internasional nyang geutanyoe peureulée meurdeka. Tapi meunyoe lôn dan Teungku Hanif jak bak UNPO, jak bak kantô PBB, jak bak forum nyoe, bak forum jih, meunyoe geutanyoe hana tapeubuet-buet sapeue di luwa, di dalam nanggroe, hana tapeuleumah bak bansa donya nyang bahwa geutanyoe peureulée meurdeka, kiban pih kamoe peugah haba di sinoe di luwa nanggroe, geutanyoe hanjeuet meurdeka. Jadi, peue nyang geupeugah lé Teungku Hanif bunoe nyan, meunyoe meunurot lôn, 100% beutôi. Ya, jadi geutanyoe teuseurah bak bansa Aceh mandum uroe nyoe, kiban tapeugah bak bansa donya nyang bahwa geutanyoe peureulée meurdeka. Jadi, lagée nyan lôn kira, Teungku Saboh Komando. Jadi meunoe. Bah ni. Oke, tapeuyakin PBB nyoe, beuyakin PBB nyoe bahwa tanyoe untuk talakée saboh kemerdekaan. Jadi nyoe cara tapeuyakin, kiban cara tapeuyakin meunyoe memang geutanyoe nyoe hana na nanggroe-nanggroe ngon geutanyoe yoh awai nyang pernah dimengaku geutanyoe na saboh nanggroe. Ya, maka jih lôn peugah, tapeureulée lé beuna pengakuan di nanggroe-nanggroe nyang laén lé, di mahkamah internasional eunteuk di ureuëng nyoe nyang bahwa beutôi Aceh nyan na saboh neugara, na saboh kedaulatan, na saboh raja. Nyang peureulée meunan kan? Jadi bék tanyoe sidroe di sinan untuk tajak, peue kheun, taék banding dengan Indonesia nyan. Karena di awaknyan na 40 boh neugara nyang ka pernah diaku Indonesia nyoe na saboh nanggroe thon 1945. Jadi tanyoe han mampu, lôn kalon lagée nyan, man bak droeneuh lah di luwa nyang mungkin. Kiban bak droeneuh ngon Bang Teungku Fajri. Beutôi, jadi, bacut lé Teungku Fajri. Nyang lôn tanyong nyan bunoe neujaweueb, bék lé neuwée laén meunan sinan Teungku Al Hanif. Nyan kiban na cara program nyan. Bék cuprek tapeugah bangkong neujaweueb, nyoe ka jiplueng laén. Nyoe peureulée kamoe nyoe di nanggroe lagée nyoe, peureulée rayeuk, ureuëng droeneuh kan peureulée rayeuk uroe nyoe. Peureulée beuna rayeuk lam nanggroe uroe nyoe. Tapi harôh peutamong media luwa, bék ipoh ureuëng Aceh, bék jipoh bansa Aceh, bék jipoh rakyat Aceh. Atuk. Nyoe ci neupeutamong meulimong droe mata wayang ka jeuet. Atuk bunoe peue sabab lôn jaweueb ata Panglima Meulaboh peugah, sabab lôn ka tuwoe ata tanyong lé droeneuh, sabab seubeutôi jih watée lheueh droeneuh peugah haba, jeuet lôn jaweueb laju atawa Teungku Hanif jaweueb laju, nyoe lôn tuléh bék tuwoe beuh, tapi teungoh lôn keureuja. Jadi meunoe, Panglima Meulaboh ilée. Jadi uroe nyoe geutanyoe meunyoe taharab dari nanggroe-nanggroe nyang toe di sinan, lagée Malaya, lagée Australia, Singapura, nyan han item bantu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tajak ba peukara Aceh keudeh u ICJ nyan pih hanjeuet uroe nyoe, nyan neukalon bék jiôh, peukara Palestin uroe nyoe. Soe nyang ba Israel keudeh u ICJ, u mahkamah nyan? Afrika Selatan nyang ba. Jadi geutanyoe meusti na saboh nanggroe nyang bi dukungan keu geutanyoe, Meusti na saboh nanggroe nyang bi dukungan keu geutanyoe, nanggroe nyan nyang jeuet ba geutanyoe keudeh bak mahkamah. Jadi meunan cit peukara Atuk peugah uroe nyoe, geutanyoe meunyoe hana pasti peue nyang takeuneuk peubuet di dalam nanggroe. Miseue takeuneuk peugah revolusi, geutanyoe hana pasti pajan takeuneuk peubuet revolusi. Geutanyoe uroe nyoe han mungken tajak ba wartawan-wartawan nyan mamandum keunan u dalam nanggroe, peulom hana bukti nyang bahwa geutanyoe takeuneuk peubuet. Nyoe neukalon, watée dijak Jokowi nan Atuk, watée dijak Jokowi bak rumoh geudong, mamandum wartawan-wartawan donya na di sinan, CNN na, Al Jazeera na, bahkan ureuëng droeneuh neupeugah haba keudroe lagée Abu Salam geupeugah haba keudroe ngon Al Jazeera nyoe kan. Jadi watée na wartawan-wartawan lagée nyan, beutôi jih geutanyoe tacok keuseumpatan. Ya, nyan wartawan-wartawan nyan dijak peue, utusan-utusan kedutaan besar nyang meusaboh Indonesia dijak keunan. Paling kureueng meudeh jeuet tatulak leumo-leumo bak teungoh jalan supaya moto awaknyan meusangkot di sinan. Tapi hana keujadian sapeue. Jadi uroe nyoe Atuk, lôn kira meunyoe tapeugah bak wartawan CNN, wartawan nyoe, wartawan jih, "Hai, kajak u Aceh, kamoe keuneuk peugah revolusi di Aceh, kamoe keuneuk peugah nyoe." Awaknyan hana tem jak, hana lagée nyan mudah untuk nyan. Sebab awaknyan pih na wartawan-wartawan droe di dalam di sinan. Jadi pajan cit ijak, watée ka keujadian, akan diintat wartawan-wartawan droe. Meunyoe tayue jak, hana tem jak awaknyan. Atuk, nyan meunurot fahaman lôn. Oke, oke. Bermakna berarti harus na khanduri, tulak khanduri lé berarti baru viral. Kan nyoe meunan? Meunan muphom tang Teungku Fajri? Beutôi Teungku Akmal, seubeutôi jih meunyoe lagée nyan keuh nyang payah tapeubuet. Nyoe miseue kan, nyoe miseue thon ka lheueh tapeuék bendera bak 4 Desember, meusaboh nyan peuék bendera. Nyan, jadi bak thon nyoe, meunyoe peuék bendera bak 4 Desember leubeh rayeuk lom, kemungkinan awaknyan akan dipeugét sorotan, wartawan-wartawan nyan akan na dijak bak geutanyoe. Nyan, dijak ya kaya peugét sorotan, "Oh, ka ramé that bansa Aceh ka lheueh peuék bendera bak milad GAM." Nyan, jadi sedangkan bunoe kan tapeugah nyoe bék lé tanyoe setuju teumandum bék lé na prang di Aceh. Ya, nyan saboh. Tetapi meunyoe untuk taneuk peugah, miseue bak acara pesta gob, lagée contoh pesta baroesa. Tatulak aju tanyoe. Apakah nyan han bermasalah deungon rakyat? Han jeuet keu prang lom? Kiban Teungku Fajri? Nyan Teungku Akmal hana muphom maksud jih peue maksud. Hana muphom, maksud nyoe ukeue aju, ukeue kan? Kan na pilkada. Ya. Berarti nyang keumauan ureuëng droeneuh tulak ada nyang boikot. Nyoe meunan? Beutôi. Beutôi. Teuma ban boikot nyoe han meumasalah ngon masyarakat? Lôn kira, meunyoe masyarakat nyan ka muphom peukara peujuangan, ka muphom peukara ideologi Aceh Merdeka, ka geuthée droe geuh nyang bahwa geutanyoe teungoh dijajah lé gob uroe nyoe, geutanyoe hana akan meumasalah deungon masyarakat. Bahkan, watée dikalon lé ureuëng luwa nanggroe keudroe, jih kalon bansa Aceh beutôi-beutôi peureulée merdeka. Watée yue peugét pemilu nyang diyue peugét lé Indonesia, cuman 10% nyoe miseue takheun, cuman 10% mantong nyang awaknyan jak peugét pemilu. Ya, jadi ka jiteupeue lé ureuëng luwa nanggroe bahwa geutanyoe hana tatem lé meusangkot paut deungon Indonesia. Ukoh bacut Teungku Fajri, masalah uroe nyoe meusaji boikot lah baju, boikot pilkada. Nyan meunyoe boikot pilkada, kurasa ilôn ada 10% pih trok ureuëng di lapangan, tetap teujadi 80%. Karena inoe suara mangat that uroe nyoe bak ituléh uroe nyoe keu bak ipiléh. Deuk na jak ngon hana jak tetap bak keureutah nyang dipuwoe u pusat tetap masyarakat Aceh memilih 80%. Nyan beuneupatéh. Leubeh mangat lom dicok keuntungan apabila hana jak. Berarti nyan barangkasoe jeuet jok suara rusak ataupun suara ureuëng hana jak nyan jeuet dipeuék ho nyang galak awaknyan. Meunan Teungku Fajri di Aceh. Terima kasih. Beutôi, Panglima, beutôi. Lôn setuju ngon droeneuh. Tapi nyan maksud jih salah saboh contoh jih. Dan geutanyoe le that peukara-peukara nyang jeuet tapeubuet laén. Nyang peunteng uroe nyoe beusaboh kheun deungon banmandum bansa Aceh nyoe han seb deungon ureuëng 600 droe nyang na nyang deungoe bak TikTok nyoe hana. Jadi lagée lôn peugah bunoe, geutanyoe na 5 juta leubeh bansa Aceh uroe nyoe, sikhan leubeh nyan beusaboh ide, beusaboh pakat, beugeuteupeue nyang geutanyoe teungoh dijajah lé musoh uroe nyoe. Jadi, nyang biasa geutanyoe tapeugah, nyoe kan tapeugah peukara pemilu mantong. Na 198 Lapan boh cara tateumeung merdeka deungon hana tangui kekerasan. Ya, jadi meunan cit lagée peukara boikot, peukara ekonomi nyan. Meunyoe geutanyoe takalon mantong uroe nyoe, dek na le rukok nyang tabloe nyan, dek na le tajok pajak keu Indonesia nyan. Nyan kan 5 juta droe bansa Aceh uroe nyoe. Meunan cit miseue geutanyoe tapeusapat banmandum ureuëng di Aceh nyan jak meudoa, jak peugah peukara-peukara merdeka, meusapat miseue 2 juta droe di Mesjid Raya nyoe miseue. Tapeusapat ureuëng 2 juta droe, tajak lakée doa peukara-peukara merdeka. Indonesia hana jeuet jipeugah sapeue, hana jeuet jidrop geutanyoe, tapi ureuëng di luwa nanggroe ka dikalon-kalon, oh, 2 juta droe bansa Aceh jak teubiet, jak lakée, jak meudoa, jak peugah peukara merdeka. Jadi ureuëng akan ikalon-kalon bak geutanyoe. Ya, jadi uroe nyoe, deungon cara lagée nyan, watée tapeugét diplomasi di luwa nanggroe, geutanyoe ka jeuet tapeuyakin bansa-bansa donya nyang bahwa geutanyoe tapeugah tapeureulée merdeka. Beuseiring seubahu Teungku Alani dan meujeuet ureuëng luwa nanggroe ngon dalam nanggroe. Di kamoe lam nanggroe meunyoe meupeugét deuh ka nyang nyoe teroris, makar. Hanya di luwa nanggroe pih diplomasi leumoh. Jadi kamoe akan jianggap teroris, tapi meunyoe diplomasi luwa nanggroe kuat, dalam nanggroe pih kuat, nyoe mungkin seiring seubahu tanyoe. Nyoe di luwa nanggroe pih nihil. Jadi óh taneuk peubuet, keujadian lah enteuk nyang kon-kon teuk. Lagée enteuk meuteuk tayue uroe nyoe meuteuk lôn di luwa nanggroe uroe nyoe dadah droe. Kuyue bak ureuëng Aceh, jipoh ureuëng Aceh, ipeugah droe, ipeugah tanyoe enteuk ureuëng droe luwa nanggroe, neuyue poh cit ureuëng Aceh. Karena diplomasi luwa kureueng, tanyoe nyoe akan jalan, tapi deungon seiring seubahu ideh kuat, di dalam kuat nyoe sama-sama tajak. Jadi di luwa pih hana takalon, hana riyeuk. Ha. Beutôi, beutôi lôn kira tu. Jadi di luwa nanggroe dan di dalam nanggroe geutanyoe meusti seiring payah saban. Meunyoe Bang Musana kheun lagée ranté payah meupusing, meuputa-puta, tapi hana putôh-putôh jih. Jadi, kiban tapeugah, peue seubab di luwa nanggroe diplomasi hana keueng? Karena hana buet di dalam nanggroe. Meunyoe na buet di dalam nanggroe, maka diplomasi di luwa nanggroe akan teuga cit. Tapi nyang lôn peugah nyoe meunurot kamoe, meunurot ASNF, buet nyang tapeubuet di dalam nanggroe di sinan lagée lôn peugah bunoe, tapeusapat ureuëng man 2 juta droe miseue di Mesjid Raya Baiturrahman untuk tajak lakée doa supaya beumeurdeka. Indonesia nyan hana jeuet jidrop geutanyoe deungon tajak jak seubayang, tajak beuet Yasin, tajak lakée doa. Nyan hana pat idrop keucuali tapeubuet buet keukerasan, na karu-karu di sinan. Nyan mungken jeuet jidrop. Tapi meunyoe tapeugét deungon cara-cara lagée nyan, lôn kira hana masalah. Lheueh nyan lom, nyoe bak 26 Maret nyoe padum uroe teuk sagai paih teungoh puasa. Nyan saboh keuseumpatan nyang rayeuk that bagi geutanyoe untuk tajak mita peurhatian Beulanda nyang ka lheueh dijok, nyang ka lheueh ditiek prang ateueh geutanyoe bak 26 Maret 1873, dijok ultimatum keu geutanyoe supaya tameunyeurah keu jih, tapi hana tem. Tapi watée lheueh nyan sampoe uroe nyoe hana jitarék balek maklumat prang nyang ka lheueh dijok geutanyoe. Nyan seubeutôi jih keuseumpatan nyang paleng gét that nyan. Geutanyoe meusti tamita cara, dumpeue cara, peue tatuléh surat keu awaknyan atawa tapeugét demo dikeue kuburan Kerkhof nyan. Nyan lôn kira nyan peukara-peukara hana tangui keukerasan. Ya, jadi bak that pih bak saboh watée, wali keudroe deungon Bang Bakhtiar Abdullah ka lheueh geujak bak parlemen Beulanda, geupeugah lé wali, awak kah meutanggong jaweueb ateueh peue nyang ka lheueh ka peugét bak 26 Maret 1873. Nyan peue dijaweueb lé Beulanda bak watée nyan, dijaweueb lé Beulanda, kamoe ka lheueh meujok Aceh nyan ateueh Indonesia. Ya, jadi kamoe hana peureulée peugét sapeue lé dikheun lé Beulanda. Jadi nyang keu nyan salah saboh cuntoh-cuntoh nyang jeuet tapeugét lôn kira.